Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wala haula wala quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif Sayyiduna al-Imam Qutbul Irsyad wa Ghautsul Ibad wal Bilad, Sayyiduna al-Habib Abdullah ibnu Alawi al-Haddad. Al-haditsus sabi'u, hadis yang ketujuh dari penutup kitab Nasaihud Diniyah. An Abi Dzarrin radhiyallahu anhu aidan, daripada Abi Dzar radhiyallahu anhu pula. Anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Fima, pada sesuatu, yarwihi, yang meriwayatkan Nabi, hi, akan itu sesuatu, an rabbihi, daripada Tuhannya, azza wa jalla. Annahu qala, bahwasanya Tuhan berfirman. Ini ngarannya hadis qudsi. Hadis qudsi. Kalau Quran itu, kalau Allah berfirman disampaikan oleh Jibril, nah itu lalu tu Quran tu, tu Quran tu melalui perantara Jibril nang menyampaikan firman Tuhan itu. Kalau Allah Ta'ala berfirman, berwahyu langsung ke hati Nabi, langsung kepada Nabi, nah itu ngarannya hadis qudsi. Ujar Tuhan, "Ya ibadi, hai hambaku. Inni, sesungguhnya aku, harramtu zulma, telah mengharamkan aku akan kezaliman, ala nafsi, atas diriku. Wa ja'altuhu, dan telah aku jadikan itu kezaliman, bainakum, antara kalian, muharraman, diharamkan. Fala tazalamu, maka janganlah saling menzalim kalian." Jar Allah Ta'ala, aku haja nang kadada siapa wani mahukum, aku haja kadada siapa wani manindak. Zalim tu, jar Tuhan, kuharamakan saurang, kuharamakan saurang sagan diriku. Allah Ta'ala maharamakan saurang kezaliman tu sagan diri sidin, sagan zat sidin. Karena itu, bila ada hamba-hambanya nang taat, lalu disiksa, diazab, nah itu zalim, dia zalim, dan Tuhan kada mau berbuat zalim nitu. Tuhan saurang nang maharamakan zalim tu lawan sidin. Amun seandainya seluruh hamba nang taat ni masuk neraka, kadada jua nang wani menyalahakan Tuhan, kadada jua nang wani maniwas Tuhan, siapa wani? Mun sudah Tuhan bakahandak, siapa wani? Ayo. Ada nang waninya memprotes. Ketika samuaan hamba masuk neraka, siapa nang wani memprotes Tuhan? Tapi Tuhan kada mau kaya itu, kartu zalim jar Tuhan. Ya ibadi, hai hamba-hambaku. Telah aku haramkan kezaliman atas diriku, dan telah aku jadikan zalim itu antara kalian muharrama, diharamkan. Fala tazalamu, maka janganlah kalian saling menzalim. Maurahakan urang tu zalim. Mambuli urang tu zalim. Maambil duit kawan tu zalim. Maambil makanan kawan tu zalim. Maambil mi kawan zalim. Maambil nasi kawan zalim. Kasihan kawan kadada lagi nasi. Disikat oleh kawan. Berentang sudah. Ya tu tatap haja kada tahu rantang kawan, sikatnya jua. Kalalaparan parut hantu. Ya ibadi, hai hamba-hambaku. Kullukum dhallun, barataan kalian itu dhallun, sesat. Illa man hadaituhu, kecuali orang hadaituhu yang aku beri petunjuk akan itu orang. Fastahduni, maka mintalah petunjuk oleh kalian akan aku, ahdikum, niscaya aku beri petunjuk akan kalian. Artinya kita kada salah, baik banar kita sujud terakhir tu, ihdinas siratal mustaqim, tujuh kali tu. Ijazah Guru Sekumpul, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan nang lurus, wahai Tuhan. Karena Tuhan berjanji, bila kita minta petunjuk, ahdikum, aku beri petunjuk, jar Tuhan. Amun kada Tuhan nang memberi petunjuk, sasat kita nih. Sasat kita nih. Nah, maka bila sasat nih kada merasa sasat, asa saurang membujurnya. Wa hum yahsabun annahum muhtadun. Urang-urang nang sasat itu mengira bahwa mereka itu nang bujur. Nah, itu. Urang-urang sasat tu mengira mereka pang nang bujur. Nah, itu nang beratnya ini, urang sasat itu kada mau tubat, kada mau sadar. Jangankan urang nang sasat, nyata-nyata haja urang kafir tu haja nah. Takuni ha, buhan agama Hindu, agama Buddha, agama Kristen. Buhannya tu pang nang bujur, ya lah. Ujar buhannya. Nah, bahkan ujar buhannya kada akan masuk surga kecuali buhannya, ya kalo. Nah, ada kita, kita kada mengklaim kita surga. Tapi Allah mengatakan, "Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsin, falahu ajruhu indallah." Urang nang Islam dan dia berbuat baik, falahu ajruhu inda rabbih, maka baginya pahala di sisi Tuhan. Nah, itu. Ya ibadi, hai hamba-hambaku. Kullukum ja'i'un. Seluruh kalian itu ja'i'un, lapar. Illa, melainkan, man at'amtuhu, orang nang aku beri makani akan dia. Fastat'imuni, maka mintalah makan oleh kalian akan aku. Ut'imkum, niscaya aku beri makan kalian. Nah, jadi apa? Kita ini amun kada Allah nang beri makan, kalaparan kita. Di sini hadis qudsi, Allah handak mengingatkan lawan kita akan nikmat sidin lawan kita, terutama waktu makan tadi nah. Ingatakan bujur nih, Allah nang memberi makani, Allah nang memberi makani. Coba pikirakan nah, kaya di Paring ini jauh lawan laut, tapi iwak laut ada tarus. Iwak pada, iwak pindang, iwak tungkul, ada tarus di pasar Paring ini. Pada jauh lawan laut. Tu Allah tu nang memeliharaakan, ngaran tatulis sudah iwak pada nih si anu nang memakan, siapa nang menjagaakan, siapa? Allah. Sampai iwak pindang tu ditangkap ulih nelayan, iwak pada tu ditangkap ulih nelayan. Beberapa puluh tangan, berapa puluh tangan sampai ke kita nang sudah masak, tinggal makannya kita ni lagi. Siapa nang menyampaiakan nitu ka kita nah? Nang menyampaiakan nikmat tu ka kita siapa? Barataan urang caka kawa handak siap saji haja. Handak ada di hadapan, handak ada di hadapan. Siapa nang hakun bahari-hari, baminggu-minggu di laut, di laut mencari iwak, maka sagan urang ha pulang iwaknya, sagan manyamani urang ha pulang. Urang-urang nang tu baminggu-minggu, babulan-bulan di laut, nang buhan nelayan tu ikam. Ayo. Mun kada Allah nang manundukakan hati urang-urang nitu nah. Hakun inya, dan inya mereka tu dengan gembira menjalani profesi inya sebagai pelaut nitu. Hebatnya Allah, ketika Allah memaksakan kehendaknya kepada makhluk, makhluk tu dengan gembira, dengan senang menjalaninya tu. Ini bedanya lawan kita manusia. Kalau kita memaksakan kehendak kita ka urang, urang terpaksa menggawi. Urang tu kada handak menggawi nah. Tapi nang ngaran kita paksa, nah, paksa ai, sangkal hati tu, tapi melawan kada wani. Iyalah. Tapi kalau Allah Ta'ala nang menghendaki, amun kita barataan handak nyaman barataan. Handak nyaman, handak nang di tempatnya aja nah, santai datang makanan, handak nang apa datang. Tuh, amun kita kahandak kita barataan, handak nyaman barataan. Kadada nang kita ni nang baprofesi, aku handak jadi tukang bica, aku handak jadi tukang sampah, aku handak jadi artinya nelayan, aku handak jadi petani. Kada caka kawa jadi presiden barataan. Nang nyaman dilayani urang barataan, caka kawa. Tapi kada pang, Allah Ta'ala kada mahandaki nang kaya itu. Ya, ada nang jadi buruh, ada nang jadi petani, ada nang jadi nelayan di laut, ada nang jadi panurihan, ada nang jadi tukang, ada nang jadi macam-macam. Akhirnya dengan macam-macam profesi itulah kehidupan dunia ini berputar. Nah, nang mahandaki ini tuh siapa? Nang memaksakan kehendaknya itu nah di alam semesta ini siapa? Nang kahandaknya itu pasti terjadi. Kahandaknya itulah nang terjadi. Mun kada Allah ya. Dan hebatnya Allah, bila sidin memaksakan kahandak kepada si A, si B, si C, si A, si B itu dengan senang hati menjalani. Nah, itu hebatnya tuh. Urang kafir, amun inya tahu dengan kekafirannya itu inya cagaran neraka, dah hakun inya. Tapi ketika Allah menghendaki si urang tadi kafir, dia dengan bangga kafir. Iyalah, bangga jadi kafir, senang jadi kafir. Malahan inya menyalahakan orang-orang beriman, menyalahakan orang-orang yang beriman. Nah, ini hebatnya Allah Ta'ala nih kan. Waktu makan tadi, kembali ke makan tadi. Nampak Allah Ta'ala nang kaya butiran baras tu kam jangan dibuang-buang, uma aku asa rawan melihat. Melihat nang nasi-nasi nang bahamburan tu nah, uma. Kita ni kada marasa, kada marasa bahuma. Amun urang nang bahuma mahargai banar setiap butiran baras nitu. Kada gampang-gampang hanyar nasi tu sampai ka wadah kita, buntung ai. Berapa puluh tangan. Dan kada nang bim salabim, kada. Ada nasi, kada. Amun kita hak nang tuh baras nang di muka nitu hanya sama, hanyar jadi baras nitu nah, berapa puluh tangan. Dan berapa bulan mahadang seorang petani hanyar bisa memanen banihnya untuk diproses jadi baras. Abah ikam, mama ikam, kuitan ikam nang bahuma nu, nah, coba lihat ya. Maka kita akan menyadari betapa besarnya nikmat Tuhan itu. Amun kita marasa nang marasa nyaman haja, kada memikirakan kaya apa beratnya, kaya apa susahnya orang-orang nang bahuma, betani untuk menjadikan beras nitu, untuk menjadikan bibit nitu menjadi beras, kita akan menghargai, bersyukur. Jangan dibuang-buang beras tu. Disyukuri. Amun kita mubazir, wala tubazir tabzira, innal mubazirin kanu ikhwana syayatin. Urang mubazir tu kawan syaitan, kawan hantu. Artinya syaitan tu musuh Allah. Allah kada katuju, Allah kada senang orang mubazir, bebuang-buang nikmat nitu. Kadada menghargai sama sekali nikmat nang dijulungi Tuhan. Kadada menghargai nikmat nang diberi Tuhan, kadada menghargai. Allah kada katuju itu. Kaya apa handak berkah? Kada bisa menghargai nikmatku, jar Tuhan. Jadi karena kita ni diingatakan Tuhan bahwa nang memberi makan ni kita ni Tuhan. Nah, kullukum jai'un. Barataan kalian tu lapar. Nang manimbulakan lapar tuh, tu Tuhan. Sakira kita lalu handak makan, makanannya ada. Nah, memberi makan itu Tuhan. Nah, kita makan dulu baisukan nih, makan. Tiba-tiba hanyar jam 10, lapar pulang. Padahal hanyar jam 8 makan tadi. Jam 10 lapar pulang. Anu manimbulakan lapar tu siapa? Fastat'imuni, maka mintalah makan oleh kalian akan aku, ut'imkum, niscaya aku beri makani akan kalian. Ya ibadi, hai hamba-hambaku, kullukum arin, barataan kalian tu telanjang. Illa man kasautuhu, kecuali orang nang aku pakaiani akan itu orang. Nah, itu. Fastaksuni, maka mintalah pakaian oleh kalian ni akan aku. Aksukum, niscaya aku beri pakaian akan kalian. Han sakira kita ingat nang memberi pakaian di kita, han apa lagi? Nang memberi makani Allah, nang memberi pakaian ni Allah, nang memberi patunjuk Allah. Di mana jalannya kita handak lupa nih? Hah? Seharusnya tuh, Seharusnya kita ni kada lupa lagi lawan Allah Ta'ala seharusnya. Ya ibadi, hai hamba-hambaku. Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Sesungguhnya kalian, tukhti'un, berbuat salah kalian, bil-laili wan-nahari, di waktu malam dan siang. Waktu malam, waktu siang, salah tarus kita nih. Dosa zahir, dosa di mata, di muntung, di batis, di tangan. Balum dosa nang di hati, balum lagi. Nang ujub, sum'ah, hasad, sombong, macam-macam. Wa ana aghfirudz dzunuba jami'a. Tapi tanang, jar Tuhan, tanang. Walaupun bubuhan ikam ni berbuat salah, berbuat salah siang malam, aku, jar Tuhan, maampuni dosa barataan. Fastaghfiruni, maka mintalah ampun oleh kalian akan aku. Aghfir lakum, niscaya aku ampuni bagi kalian. Nyamannya kita bisi Tuhan nang kaya ini, nyamannya. Nang memberi patunjuk sidin, nang memberi makani sidin, nang memberi pakaiani sidin. Imbahnya pulang nang kaya kita ni berbuat salah, sidin ampuni bila kita hakun minta ampun. Nah. Asal kita hakun minta ampun haja. Fastaghfiruni, mintalah ampun oleh kalian akan aku. Aghfir lakum, pasti aku ampuni bagi kalian. Ada manusia nang kada mau maampuni kesalahan kawan, harat pada Allah Ta'ala nitu. Kawan bebuat salah ai, nang ngaran manusia ni tempatnya salah. Tuhan sudah memadahi, kalian tu, jar Tuhan, berbuat salah siang dan malam. Lalu bila kalian minta ampun, aku ampuni, jar Tuhan. Lalu kita-kita hamba nini nih, baisi kawan. Ada nang bebuat salah, kada diampuni, bah, liwar. Amun parkara dihukum, dihukum. Tapi dimaapi. Mudahan jangan terjadi nang sudah-sudah itu jadi pelajaran bagi buhan ikam berataan. Nang sudah-sudah kada kawa pang, takdir pang sudah jua. Nang sudah-sudah ni jadi pelajaran bagi berataan. Mudahan jadi nang lebih baik. Aku mendoakan aja, mudahan berataan buhan ikam nang ada-ada nih kawa maambil pelajaran dari apa nang sudah terjadi, sehingga menjadi pribadi nang lebih baik, terus menuntut ilmu, dapat ilmu nang bermanfaat, kawa maamalakan itu. Kemudian ya ibadi di situ. Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Shiratal ladzina. Nah, duduk, Kak, kasihan. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.